ดมิดใครมาอีกอันนี้เป็นช่องส่งงานนะครับช่องส่งงานที่เป็นเวิร์กบุ๊กนะครับตัวนี้บทที่1 ถึง 8นะครับนี้เราก็เริ่มต้นคลิกที่ซูมนะครับแล้วก็เข้าสู่บทเรียนเดิมเลยนะครับอันนี้จะเป็นพาร์ท 1 นะครับ Test A. คราวที่แล้วเรา You will hear 2 conversations and answer some questions about them. For each conversation, first read the questions. Then listen to the conversation. Answer the questions after you hear the conversation. For each question, put a check mark next to your answer. Conversation A. First read the questions. Now listen to Angela and John talking. Hi, I'm Angela. Do you come here often? Yes, I do. I like to lift weights at least 3 days a week. Oh, What about you? it's once or twice. First read the questions. Ben, how are you in Acapulco? No, we didn't. Everybody goes there, and we wanted to avoid the crowds. First, we spent a few days in Oaxaca. Then we flew to Puerto Escondido and spent some time on the beach. Did you enjoy that? Yes, I did. I got a little too much sun, but I enjoyed surfing and relaxing on the beach. อันนี้ Now บท check the ผิด correct. นะครับอันนี้จะเป็นบทที่8นะครับเป็นของคราวที่แล้วนะครับฉะนั้นบทที่8ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้เราจะมาทบทวนนะครับทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนอันนี้จะลบออกไปเลยนะครับลบออกรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวลบออกลบตรงนี้ออกเลยนะครับนี่ไม่ได้edit topic ลบออกเรียบร้อยลบแล้วนะครับก็จะทบทวน1เรื่องของเสียงนะครับการออกเสียงต่างๆจะทบทวนตรงนี้นะทบทวนเรื่อง pronunciation นะครับที่ออกเสียงผิดนะครับเทคนิคการออกเสียงเริ่มจากนี้นะ Welcome with the world's #1 English teacher. They look frustrated, they look confused when you speak English because your pronunciation is not good. And this will affect your life. It makes travel more difficult, it makes your job more difficult, IELTS, TOEFL more difficult,
Everything is more difficult when your pronunciation is bad. เมื่อเรื่องพูดถึงเรื่องภาษานะครับภาษาเขียนเนี่ยมันไม่ใช่ภาษานะครับแต่มันเป็นสัญลักษณ์แทนเสียงภาษาจริงๆคือภาษาพูดนะครับภาษาที่เราพูดออกมาเนี่ยแต่ที่ภาษาที่เขียนน่ะคือสัญลักษณ์แทนเสียงนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น A B C D นะครับเราสะกดคำเป็นคำออกมาแทนเสียงภาษาจริงๆก็คือเสียงนะครับเสียงเพราะนั้นเสียงการออกเสียงก็มีสำเนียงนะครับสำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลสำเนียงถ้าสำเนียงไม่ดีก็เขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนสำเนียงไทยๆนะครับ College of Asia Scholar อะไรนี้ College of Asian Scholars นะต้องพูดให้ถูกนะครับวิทยาลัยเราชื่อบัณฑิตเอเชียนะภาษาอังกฤษว่า College of Asian Scholars มี S ด้วยหลายคนพูดยังไม่คล่องไปพูดให้คล่องนะว่าฉันกำลังเรียนอยู่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย I'm studying in College of Asian Scholars พูดให้ได้หนึ่งลมหายใจนะครับหลายคนยังมีปัญหาเรื่องนี้นะเพราะนั้นเรื่อง pronunciation สำคัญนะครับถ้าใครมี bad pronunciation หรือพูดสำเนียงแบบไทยๆออกมาก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับฟังเขาอธิบายต่อไปว่ามันสำคัญเกี่ยวกับเรื่องpronunciation. On the other hand, when your pronunciation is good, everything is much easier. People understand you instantly. I think more important than that, they respect you instantly. They will not see you as an English learner, right? They will not see you as someone who's annoying them, who's bothering them. They'll just treat you normally like they would any other native speaker. And that's great. Now, in a work situation, it's even better because you get that respect immediately when you have great pronunciation from your coworkers, from clients, from bosses, from everybody. It's powerful. And of course on IELTS, on TOEFL, and anything else like that, man, when your pronunciation is great, you get a high score. It's simple as that. They're going to give you a very high score on the speaking part when your pronunciation is great. And that's what I made my new Effortless English Pronunciation course for. Train you, not just teach you, not just tell you, train you day by day to speak with a perfect American accent. ทีนี้เป็นสำนวน American accent American เป็น American accent เป็นการตัว N ใช่ไหมการ N ไปหาตัว A เป็นสระไปเนี่ย American accent ตัว N ก็เป็นลิงก์เป็น accent American accent ใช่ไหมเวลาเขาพูดจะออกเสียงขึ้นจมูกเนี่ย sound นะ sound เป็น sound เนี่ยsound เสียงสำนวนอเมริกันนะครับถ้าอังกฤษก็เป็น sound อเมริกันเป็น sound class เป็น class อย่างเงี้ยนะจะต้องตอนนี้เขากำลังสอนสำเนียงอเมริกันนะครับ Now in the last video I told you the importance of ear training, that we need to think like musicians. ear training ก็คือหูต้องฟังนะครับแล้วปากต้องดูว่าตาต้องดูปากเขาเป็นรูปอะไรบ้างนะครับเขาลิ้นเขานะครับbetter เป็น better ออกเสียงเป็นตัว the เป็นดอแต่ไม่ใช่ดอเด็กนะฮะเป็น the เวลาออกเสียง the dog เนี่ยเขาจะเอาลิ้นไปแตะเพดาน
ด้านบนอยู่หน้าไรฟันบนแล้วก็ออกเสียงเดอะออกก่อนนะดอกดอกเวลาจะพูดต้องกักเสียงไว้ก่อนนะดอกนะดอกเนี่ยแต่คนไทยจะพูดด็อกด็อกด็อกเนี่ยออกเสียงแต่อังกฤษจะพูด dog do dog do did พวกเนี้ยนะต้องฝึกให้ได้ตำแหน่งของลิ้นและลมนะตัวนี้ฟังต่อไป especially jazz musicians, and learn to hear the music of English and hear it very, very clearly, including all those little small sounds that make your accent perfect. เวลาฟังดนตรีแจ๊สนี่เขาจะต้องมีear training นะครับหูต้องฟังถึงเพราะเสียงมันครึ่งเสียงปะโป๊ะประมาณนี้นะครับเสียงเพราะนั้นพวกดนตรีนี่ก็ต้องฟังเสียงสำเนียงแจ๊สออกมาในรูปแบบไหนนะครับสำเนียงป๊อปเป็นยังไงสำเนียงฮิปฮอปอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่นี่คือนักดนตรีเขาต้องมีคอร์สสำหรับ ear training โดยเฉพาะนะครับฝึกใช้หูฟังเวลาเขาดีดคอร์ดเขาจะดีดว่าอันนี้คือคอร์ดอะไรคอร์ดขีดกล้วงไปคือคอร์ด C ก็จะได้บอกว่ามันมีเสียงอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้น ear training นี่สำคัญว่าเราก็เรคคอร์ดตัวเสียงตัวเองไว้แล้วก็ฟังที่ว่ามันเหมือนไหมเวลาเราพูด accent ได้ไหมนะครับเรียนเสียงออกมาถ้าได้สำเนียงนะเราก็ถือว่าเรียนแบบได้ดีนะครับอย่าใช้สำเนียงแบบไทยๆที่เราเคยพูดกันอย่างว่า College of Asian Scholar เนี่ยไม่ได้นะstudent อย่างงี้ไหม student นะ straight ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฟังต่อไป Gotta hear them first. If you can't hear them, you can't do them. Well, that's just step one, though, of the training process. Next, a really good technique. This is a training technique. Again, a lot of pronunciation courses, all the ones I found, they kind of teach you, they'll show you the mouth movements, put your tongue here and move your mouth like this. That's okay. I teach you that also. I have videos in my pronunciation course. Every unit has a video. I teach you how to make the sounds. But that's not enough. You have to do more than that. You have to train it. You have to practice it day after day, and you have to do it in an effective way. And ทีนี้การเรียนเนี่ยเขาจะต้องพูดถึงตำแหน่งของลิ้นของริมฝีปากเนี่ยของลมว่าลมออกมายังไงลิ้นอยู่ตรงไหนตำแหน่งที่เกิดของเสียงอยู่ตรงไหนนะครับอย่างนี้เราต้องฝึกให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องฝึกทุกวันนะเพื่อฝึกแล้วก็ฝึกนะเพื่อให้เกิดความชำนาญโอเคอย่างเช่นตัว R ลิ้นงอก็ไม่แตะเพดานนะเวลาเราพูดตัว R ตัว R นี้มันจะมีขึ้นต้นก็จะมีอยู่ตัวกลางแล้วก็จะมีลงท้ายเช่นขึ้นต้นคำว่า read นะซึ่งแปลว่าอ่าน read นะตัวนี้นะลิ้นงอแต่ไม่แตะเพดานนะแต่ภาษาไทยตัวรอเรือลิ้นจะไปแตะเพดานแต่ภาษาอังกฤษลิ้นไม่แตะเพดานรัวแต่ไม่แตะเพดาน read ต้องฝึกนะให้ลิ้นอ่อนนะเช่นคำว่า road นะ road คำว่าถนน road read ลิ้นงอแต่ไม่แตะเพดานลิ้นรัวด้วยนะตัว R ทีนี้พออยู่ตรงกลางนี่มันก็จะมีคำที่มีอยู่ตรงกลาง read ตรงท้ายก็มี the teacher นะพอออกเสียง ลิ้นก็ห่อขึ้นงอแต่ไม่แตะเพดานนะครับเช่นคำว่า teacher อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ตรงไหนที่เป็นตัว R เช่นfirst เนี่ยนี่อยู่ตรงกลางนะ first ซึ่งแปลว่าที่หนึ่งนะ first ออกเสียงลิ้นก็จะงอขึ้นแต่ไม่แตะเพดานนะโอเค That's what makes this course powerful. So let me give you one technique. It's simple, it's obvious. It's simply pause and imitate. Pause and imitate. เขาก็จะพูดแล้วก็ให้เรียนแบบตามนะ pause and imitate หมายถึงว่าเราจะหยุดเสียงไว้แล้วก็ให้พูดตามหยุดเสียงไว้ให้พูดตามในคอร์สนี้ This is obvious, but you have to do it in a very specific way. A lot of people do this, but they do it. เวลาเขาพูด a lot of เป็น a lot of people นะ a lot of ภาษาพูดจะเป็น a lot of เป็น a lot of people a lot of people lot of people ฝึกไปด้วยนะครับว่าคำว่า a lot of people ไม่มีคนไทยจะพูด a lot of people a lot of people lot of people นะอย่างนี้เราต้องเรียนเสียงสำเนียงให้ได้นะครับ Wrong. They do it incorrectly. Now what do? You take a short audio from a native speaker, very important, choose a native speaker. Anything from me is fine, you can use one of my free YouTube videos. The good thing is I have a very, very clear standard American accent. A lot of people say, AJ, you're so easy to understand. Well, one reason is I have a very, very clear, common, standard American accent. It's the accent you hear in movies and TV all the time. ทีนี้เราก็สามารถที่จะดูหนังดูทีวีนะอเมริกันสแตนดาร์ดหมายถึงว่าภาษาถิ่นก็จะมีอีกทีหนึ่งนะภาษาคำว่าสแตนดาร์ดก็คือสแตนดาร์ดมาตรฐานเป็นภาษากลางนะครับเหมือนอยู่อีสานก็จะพูดอีกเขาเรียกว่าเป็นภาษาถิ่นนะ native speaker เป็นภาษาของท้องถิ่นนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นstandard ของภาษาอังกฤษ American Standard English นะมีสำนวนอเมริกันนะเราก็จะเปิดเทปออดิโอก็คือเสียงแล้วก็เรียนแบบเปิดเทปเรียนแบบนะออกเสียงคำ You're used to it. It's the most easy to understand accent in the world. That's good for you. So you find an audio with a good clear accent, and then you simply play a sentence, listen carefully, pause, then you say the sentence. Try to say it the same as the speaker. That seems ตอน obvious. นี้เวลานั้นก็เปิดฟังเป็นประโยคนะฟังเป็นประโยคแล้วก็พอสไว้พอสวิดีโอไว้พอสเสียงไว้แล้วก็พูดตามให้เป็นประโยคนี้จุดหนึ่งฟุตสต็อปหนึ่งก็หมายถึงหนึ่งลมหายใจนะครับหนึ่งลมหายใจนะเวลาพูด Here's the important part. You have to exaggerate your pronunciation. What do I mean by that? What I mean is this. You'll hear the speaker say something. For example, my name is AJ. You listen to that. My name is AJ. And then you pause. Now it's your turn. Your turn หมายถึงว่าถึงตาคุณพูดแล้วนะ Now is your turn ฟังเทปแล้วก็ My name is เนี่ย My name is Sam เราจะพูดว่า My name is นะที่จริงเขาพูดว่า My name is Sam เขาชื่อแซมเนี่ย My name is Johnny ฉันชื่อจอห์นนี่ My name is เป็น My name is คนไทยพูด My name is is แทบไม่ได้ยินเสียง name มันลงท้ายด้วย m แล้วไปใส่หาสระคือ is เป็น My name is name พอ name แล้วก็ไปหา is ก็เป็น My name is John My name is Sam My name is นรงค์อย่างนี้นะครับต่อไปเวลาแนะนำตัว
my name is อย่างนี้โอ้ดังมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็จำตัวนี้เวลาพูด my name is จำไว้นะ name ค้างซะก่อนนะครับเอาปากประกบกัน name แล้วก็ออกเสียง is ก็เป็น miss my name is name is my name is my name is ไม่ได้ยินเลยนะครับ Most people do this. They just say, my name is AJ. They think they're imitating. They think they're doing the same as the audio, but really they're not. The energy is different, the feeling is different, and of course the actual accent is different. ทีนี้ก็การพูดนี่เราจะเป็นทื่อๆไม่ได้นะจะต้องมีเขาเรียกว่า feeling ด้วยเวลาพูดนะครับมี feeling มี intonation ก็คือเสียงขึ้นเสียงลงนะครับตรงไหนหนักตรงไหนเบาตรงไหน intonation เน้นหนักตรงไหนนะครับก็ฟังเสียงแล้ว imitate คือเรียนแบบนะจนเป็นนิสัยจนเป็นลักษณะนิสัยเวลาพูด my name is ลองไปฝึกนะครับอย่าพูดแค่ว่า my name is นะ my name is What you need to do is you have to try to do everything too much. You have to try to copy the speaker, but then do even more. Do the accent, the American accent you hear, do it super strongly. Pretend you're a comedian and you're trying to make fun of the accent. You're doing it to sound funny, so you're doing it super strongly, extra strongly. See, the problem is you think you're doing the accent, but you're really not. It's too soft, it's not enough. When you exaggerate, you'll feel you're doing it too much. You'll feel like, oh, this is ridiculous, this is crazy, I'm doing it too strongly. But the truth is, you'll sound just normal. Your accent will just sound good. It's strange, it's some kind of weird psychology, maybe because you feel embarrassed, but you have to do it much more than you think. You have to really exaggerate. So you hear the audio, you hear, hi, my name is AJ. Pause. Then you do it, you imitate. You have to do it 10 times bigger. So you say, hi, my name is AJ. You'll feel like you're doing that. You'll feel like you're doing it way too strong. But in fact, you're teaching your brain to use exactly the correct pronunciation. You think you're doing it too strong, I promise you, you're not. You're not doing it too much. So you gotta really over-exaggerate, overdo the American accent you hear. Make it too strong. And you do it every sentence. Play the next sentence. Pause. Imitate and super-exaggerate. Play the next sentence. Pause. Imitate and super-exaggerate. The super-exaggeration, that's the powerful part. ทีนี้ก็ฝึกพูดนะครับพอฝึกพูดนี่เราฝึกพูดธรรมดาไปแล้วนะเราก็ฝึกพูดที่มันมีน้ำเสียงสูงขึ้นนะเหมือนเวลาเราฝึกพูดยังไงให้มีเสียงอบอุ่นนะฝึกพูดยังไงให้มีเสียงตื่นเต้นนะครับเวลาเราจะพูดเวลาเราจะแสดงละครเนี่ยเขาก็จะให้หลายรูปแบบน้ำเสียงเช่นเวลาพูดด่าเงี้ยเสียงต้องเป็นยังไงนะเวลาพูดตื่นเต้นเสียงต้องเป็นยังไงนะว้าวอย่างเงี้ยเสียงมันจะต้องให้ได้น้ำเสียงยังไม่พอยังได้ท่าทางนี้ก็คือทำให้มัน strong เกิดให้more over หมายถึงว่าที่เราเรียนกว่าปกตินะฝึกให้มากกว่านั้นนะฝึกน้ำเสียงให้ไกลออกไปหมายถึงว่าให้หลายๆรูปแบบเวลาเราพูด Okay, another technique. Do that for one day. Next day you can do a different technique, or you can do that every day and then do this next technique also every day. Now in my course I give you an exact schedule to follow, but if you're doing this at home just by yourself, you can use any schedule you want. All right, the next technique for improving your pronunciation.
find the text for your audio. Right? Get a transcript, the text, subtitles, anything, just so you can read it. Now, first you're going to listen to it, then you're going to pause and imitate and exaggerate, pause and imitate and exaggerate, do that a lot. Then next, what you'll do is turn off the audio, off. You're going to read the text out loud. With a nice, strong, loud voice, you're going to read it. You've been listening to it, so you know the correct sounds. So read it with a nice, strong, loud voice. And record yourself. This might be a อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ว่าเราจะฝึกยังไงนะครับเราจะต้องมีschedule ก็คือมีตารางหรือมีแบบแผนการฝึกนะครับมีโครงการฝึกนะ schedule ของเราว่าเราจะฝึกกี่ประโยคเราจะออกเสียงกี่ประโยคนะการฝึกจะต้องมีการบันทึกเสียงไว้ไหมแล้วก็เอามาฟังหรือไปหาหนังสือที่เป็นออดิโอนะออดิโอเขาเป็นหนังสือแล้วเขาอัดเสียงไว้นะเราก็มาฝึกอ่านแล้วก็อัดเสียงเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องอัดเสียงเขามีแล้วก็มาดูซิว่าผลของการอ่านเป็นยังไงคอมเมนเตอร์ตัวเองดินะครับคอมเมนต์ตัวเองว่ามันดีหรือยังถ้ายังไม่ดีเราต้องอัดอีกจนกว่าจะperfect นะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการว่าเราจะเรียน pronunciation อย่างไรโอเคนะครับpainful, I'm sorry to say. But it's a powerful technique that will help you improve a lot. Record yourself, read the whole thing, maybe one paragraph, 1 minute, doesn't matter. Read it aloud with a strong voice. Record it. Then stop. Play your audio. Play your recording. Listen to it very carefully. Listening especially to the pronunciation, to that music of English. Listen very carefully. Next, listen to the original audio, the native speaker. Listening carefully. Compare the two. How is your pronunciation different than the original? And it probably will be quite different. It probably will be very different. This is why it might feel a little painful, because suddenly you will realize, oh my God, my accent is horrible. Oh my God, my pronunciation is terrible. I don't sound like the speaker at all. See, when you just do it in your head, you're just practicing. Maybe you think you sound really good, but when you record it, the truth is hard to avoid. When you record it and then you play it and then you compare, play yours, play the original, play yours again, play the original again. Do that a few times, listening carefully. Try to find the differences. There will be a lot of differences in the beginning. อันนี้ก็คืออัดเสียงของตัวเองแล้วก็ไปเทียบเสียงออริจินอลก็คือเป็นหนังสือที่เป็นออดิโอหรือเทียบเสียงเพลงก็ได้นะครับเป็นเสียงดนตรีเขาร้องเพลงอย่างเงี้ยเราร้องตามเขาว่าเสียงเราเป็นยังไงเสียงเรามันดีหรือยังอย่างเงี้ยเปรียบเทียบดูซิว่าโอเคว่า when I am down when I am down when I am down and oh my soul so weary ใช่ไหม when I เป็น when I am down down ถ้าอังกฤษก็เป็น down ถ้าอเมริกันก็เป็น down when I am down down and oh and oh and oh เป็น and no ใช่ไหม and oh my soul so weary ก็ฝึกเป็นการฝึกเทคนิคอีกทีหนึ่งว่าเราฟังเพลงก็จะทำให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับโดยการร้องเพลงภาษาอังกฤษก็เป็นการฝึกการออกเสียงนะครับอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นเครื่องมือในการฝึกภาษาอังกฤษนะฮะ
This is good for you though. This will start training your ears to hear the difference, right? You'll hear, oh wow, my R's sound really bad and they're not like the speaker's R's. Or my rhythm is weird. My rhythm is totally different than the speaker's rhythm. You'll start to notice your own personal problems with pronunciation. And this will help you improve. Just by doing this a lot, recording yourself and comparing, you can do it every day, just that will help you improve your pronunciation a lot, a lot, a lot. It's a very, very powerful technique, especially when you combine it, when you do it with the imitate and exaggerate technique. Do both those techniques, and you're going to see a lot of improvement in your pronunciation. Okay, in my next video, I'm actually going to do a live webinar, a live video, live stream video. I'm going to answer your questions about my new pronunciation course. This is your chance to ask me anything you want about the pronunciation course. I will be live on video. Now I will record it, so if you miss it, don't worry, because you can watch the recording and see all the questions. I'll answer all the questions. I'm sending you an invitation, an email invitation to join this live webinar, live video about pronunciation. So check your email today, tomorrow, the next day. Check your email. Check your spam folder, find the invitation, and then click the link in the email and enter your email again to join the webinar. You have to register. So register for the webinar. It's free, totally free, but you do need to register with your email. So please watch your email, click that link and register. Then you can ask me directly any question you have about the new pronunciation course. All right, watch your email, and I will talk to you soon in the live. ทีนี้ก็ถ้ามีปัญหาก็เราก็จะส่งอีเมลเขาก็จะมีอีเมลมาหาเรานะครับอีเมลแล้วเราก็ตอบอีเมลไปอันนี้เป็นการเรียนฟรีนะครับฟรีเขาก็จะบอกนะในเว็บนี้นะ pronunciation training techniques นี่ไอตัวนี้นะแล้วก็ติดตามเรียนดูนะครับเพื่อนักศึกษาก็จะ improve your pronunciation นะครับเดี๋ยวนี้นี่สื่อทางออนไลน์มีเยอะท่านก็ติดตามอันไหนที่เป็นฟรีอันไหนที่มีเสียตังค์เดี๋ยวนี้เขาจะมีคอร์สนะครับให้เรียนนะตอนนี้มันจะมีคอร์สอยู่ต่างประเทศนะครับอย่างลูกชายผมลงเรียนวิชาเดียวนะ50,000เรียน AI อย่างเดียวนะครับเรียนนี่ในระบบของ Moodle เหมือนเรานี่แหละที่เข้าไปเรียนแล้วเขาจะมีการบ้านให้แล้วก็ทำเรียนอาทิตย์ละครั้งนะเรียนอาทิตย์ละครั้งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนแบบสมัยใหม่การเรียนสมัยใหม่นี่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนนะครับท่านทำงานไปด้วยหาเวลาว่างเข้าเรียนแล้วก็ทำงานสูงเขาก็ตรวจงานมาเราก็จะได้ความรู้นะไปด้วยในอนาคตคาดว่าวิชาทั่วไปนี่คงจะเป็นวิชาที่เราต้องไปเลือกเรียนแล้วก็ทางหน่วยกลางรับรองว่าตรงนี้ได้มาตรฐานเข้าไปเรียนแล้วก็ได้ใบประกาศออกมาก็ถือว่าผ่านคอร์สเหมือนสอบ TOEFL สอบอะไรนะครับเขาออนไลน์กันต่างประเทศเขาออนไลน์กันหมดแล้วนะครับประเทศไทยเพิ่งจะมาตื่นตัวทางโควิด-19เนี่ยนะครับเนี่ยเราก็นี่เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราก็เรียนด้วยตัวเองนะแล้วก็เรียนเขาเรียกว่าไฮบริดก็คือเรียนมาเรียนกับครูแล้วก็ไปเรียนออนไลน์ส่งงานอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูต่อไปเทปต่อไปนะครับเกี่ยวกับ10 คำที่มีปัญหาสำหรับ
นักศึกษา Hello, I'm Emma from English. And in this lesson, I'm going to share with you 10 English words that you're probably mispronouncing. ซึ่งออกเสียงผิด If you are learning to ผิดคำ speak English, then pronunciation is probably one of the biggest frustrations that you have right now. And these words that I've chosen are difficult because of the combination of letters or sounds in English. Together, they can be quite difficult. Or your eyes can in fact play tricks on you because the letters that you see, they don't sound like you think they should. And some of these words are even difficult for native English speakers to pronounce. But don't worry about it, don't sweat. We are going to fix these pronunciation problems right here, right now in this lesson. Let's get started. Okay, the first word is vegetable. Vegetable. Now, this word is a challenge because it looks like there should be 4 syllables in this word. Vegetable, but there's not. There are 3 syllables, vegetable. Can you see the syllable that we completely forget? The E, vegetable. We don't pronounce that second syllable. Vegetable. ทีนี้คำนี้นะครับแล้วที่เราดูมันจะมี4พยางค์นะครับคนไทยจะออกเสียงเป็น vegetable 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 บางคนอ่านออกเสียงเป็นงั้นนะครับแต่ที่จริงเขาจะออกเสียง vegetable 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 เป็น vegetable vegetable โอเคนะครับตอนนี้จดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอ่านผิดนะว่านะครับVegetable. vegetable Fantastic. I'm going to the market to get some vegetables for dinner. Comfortable. Now, this word, just like vegetable, has an extra vowel in there that we don't need to pronounce. Comfortable. Not comfortable or comfortable, but comfortable. Comfortable. เพราะฉะนั้นจะออกเสียงคนไทยจะพูดว่า comfortable comfortable ยิงมัน comfortable แต่บางคนอ่านออกเสียงเนี่ยเอาเสียงเนิบๆไปไม่มีหรอกแล้วก็เหมือนงูเห่านะครับเอาริมฝีปากบนประกบริมฝีปากล่างแล้วปล่อยลมออกข้างๆเป็นตัว F นะครับ comf แล้วก็ comfortable นะออกเสียงเป็นเหมือนจอจานนะ comfortable นะโอเค We skip that vowel sound. Comfortable. comfortable You look very comfortable this afternoon. looks comfortable Almond. Now, in this word, the L is silent. It's not almond or almond, it's almond. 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 คนไทยจะออกเสียงอัลมอนด์นะแต่ตัว L ตัวนี้ไม่ออกเสียงนะอัลมอนด์แอนมอนด์คนไทยแอนมอนด์อัลมอนด์ออกเสียงชวลซาว Almond. มันอัลมอนด์ I'm going to make an almond cake for dessert. Now, there are lots of other English words that have a silent letter L in them. Words like salmon, not salmon. Half, not half. ตอนนี้ก็คือแซลมอนบางคนจะพูดแซลมอนเลยนะแซลมอน
หรือ salmon แล้วตัว L ไม่ได้นะเป็น salmon ไม่มีตัว L ไม่ออกเสียงเขียนไว้เฉยๆปลาแซลมอนมันออกเสียงชวาซาวเหมือนเรียกสุนัขมากินข้าวซาวชวาซาวแซลมอนอย่าไปอ่านแซลมอนนะครับแซลมอน Would, talk, walk, all of these words have a silent L in them, which makes them a little bit tricky to pronounce correctly. พวกนี้คำพวกนี้ตัว L ไม่ออกเสียงนะ half นะครับพวกอะไร could walk I've got a separate video that is all about silent letters in English words, and I talk about the letter L and lots of other silent letters in that video. You can check it out up here at the end of this video. Okay, what about this one? etc. How many times have you been asked to read a paragraph out aloud in front of the class, and you've been reading and then you come across this and you think, how on earth am I going to say that? Lots of native English speakers actually mess this up as well, and they'll pronounce etc. or etc. And it should be pronounced etc. Or etc. if you're like me. Okay, this one is especially difficult. Clothes. Now, the reason why it's especially difficult is because of the two final consonant sounds, the TH and the Z plural sound. Now, this noun is of course always plural. Clothes refers to shirts, shorts, trousers, jumpers, jackets, anything that you wear is your clothes, are your clothes. But clothes, not cloths, not clothes, and not clothes either. The difficult thing about the pronunciation of this word is the two consonant sounds v and z together. Both of those sounds are voiced consonant sounds. So the sound is made here in your vocal cords. Now, the thing to remember that's really important is with that TH sound, you need to bring your tongue through your teeth. Now, the TH sound is very, very soft. It is definitely still there. It needs to sound different from the verb close, okay, which doesn't have the TH sound. This word has the TH sound. Clothes. It's very short, but it's definitely there. I need to pack my clothes tonight because we leave early in the morning. I need to pack my clothes tonight. Jewelry. Again, we've got an extra vowel here that we don't need to pronounce. We don't say jewelry. It's just jewelry. And actually, in American English, the spelling is slightly different to the British and the Australian version. And the American version should help you to pronounce this word more correctly. Jewelry. So that's gold, silver, pearls, diamonds, earrings, rings, necklaces, all of these things that we wear to make ourselves look more beautiful. I don't wear a lot of jewelry myself. The only jewelry I wear is this ring and sometimes some earrings.
architecture, architecture. This one is so often mispronounced. ออกเสียง I ตัวเค hear นะ architecture, architecture, ตัว which is CH ตัวนั้นน่ะ incorrect. The CH sound in this ออกเสียง word ตัว K is นะ a k sound, like in cat. Architecture, ออกสเตรทตรงที่ architect, architecture architect. architect It's not the same CH sound that you hear in words like chocolate and cheese. It's a k sound. And there are quite a few English words that actually have this same pronunciation of the CH combination. Words like stomach, stomach and ache. ตัวนี้นี่ไม่ใช่ ch The นะตัว k CH in นะ all of these words K, is pronounced stomach. like a k sound. ache My brother You are is an bored. architect. architect He went home early because he had a stomach stomach ache. stomach ache Enthusiastic. Not enthusiastic or enthusiastic, but enthusiastic. แลบลิ้นออกมา You have to work enthus- harder to get this one correct. กระตือรือร้นนะครับตัวนี้ So many of my students say, this one is too hard, I'm just not going to use this word. And I say, no, we are going to get it right now together here in this lesson. Enthusiastic. So what you need to do is break down this word. Start with the first syllable. N. Where is your tongue? What's it doing on that final consonant เสียง sound? มันจะขึ้นจมูก n It's at the top of your mouth, and the N sound is made back in the soft palate. It's a nasal sound. ขึ้นจมูกนะครับ And to move to the TH sound, you need to, of course, bring your tongue down and out through your teeth. And แลบลิ้นออกมานะเพราะ n the tongue must come out through the middle of your teeth. If you don't, you will mispronounce this word and you'll say enthusiastic or enthusiastic instead. You need to say those See how I'm breaking that down for you? Enthusiastic. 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 Now you're going to be enthusiastic about using that word. Word, world, and work. Now, you're probably mispronouncing these words because you are looking at the OR and you're trying to pronounce the vowel sound or, like in door. But this is incorrect. The vowel sound is actually as in her. Work. World. Word. สระนะสระอ This is your eyes playing tricks on you. Your eyes are seeing these words, seeing the letters O and R, and they're telling you to pronounce or. But in fact, you should be pronouncing for all of these words. Word. World. Work. If you pronounce or, especially for this last one, walk, it actually sounds a lot like the English word อันนี้สระอ walk. Photograph. Now perhaps you can pronounce this word correctly. Photograph. photo But what about all of the other words in this word family? Photography, photographer, photographic. อันนี้ดู When สเตร my ทเสียง students นะครับ mispronounceจะต่าง these กันนะ words, it's usually because they are stressing the wrong syllable. photographer English words that have more than one syllable always have
one strong stressed syllable. Sometimes there are secondary syllables, but there is always one main stressed syllable that is clearer and stronger than the others. And the unstressed syllable, the syllable that's not stressed, is often reduced down to a schwa vowel sound. Now, the schwa sound is the laziest sound in English. ชวา That's the ซาว schwa น์คือเสียง เหมือนคน It's คน the ขี้เกียจ laziest vowel sound in English. เออ And these stress patterns are exactly what is different about the pronunciation of these words. So in the first example, photograph, อันนี้ the first syllable is the stressed syllable. You can hear it very clearly. Photograph. โฟโต้ตัวพยางค์แรก straight. Photograph. The second syllable is unstressed, and it is photograph. reduced down to the schwa sound. Photograph. Photograph. It's very short, it's very lazy, it's not very strong at all. Now, if you look at the second example, photography, you can hear the pronunciation is different, and that's because the second syllable is the stressed syllable in this word. Photography. Tog. Photography. Compare it to the first syllable, where the schwa sound it reduces down to the schwa sound, and you just hear f. Photography. Photographer. The third example, photographic, the stress is on the third syllable. So you can hear how much influence stress has on this word family. To correctly pronounce all of these words correctly, you need to pay attention to the stressed ต้อง syllable. อดทนหน่อยนะครับ pay And that's attention true for a whole range of different word families. Economic, analyze, nature, politics, all of these words and their word families are influenced by stress in different ways. Well, that's my official list of the words that you are probably mispronouncing. And I didn't just make that list up. I built that list over years and years of coaching English students to improve their English pronunciation. They're the words that students consistently get wrong. Many different students, many different times, they are the ones that are the most difficult for you to pronounce. I hope that you enjoyed this lesson. If you did, make sure you subscribe by clicking the red button here. I mentioned a video about โอเค อันนี้ฝากติดตามเรื่องการออกเสียงนะพาร์ทวันตัวนี้นี่พาร์ทวันนะครับ Oh my gosh, guys, are silent letters in English words. What are they even doing there? This video is all about English words with silent letters in them. When do you pronounce those letters and when don't you pronounce those letters? I'm going to teach you a few simple rules to help you pronounce English words correctly. Don't forget to turn on the subtitles either. The button is just down there, so you can follow along. There are a lot of English words that have silent letters in them. And there are lots of silent letters in English. About 60% of all English words have a silent letter. No wonder pronunciation is so frustrating, right? And they can be silent, these letters, but they're not always silent. So you have to be careful. You need to know a few basic rules to help with the pronunciation of silent letters in English words. Okay, let's start at the top with the letter A. Let's start หมายถึงว่าเริ่มด้วยตัว A. Now, the letter A can be silent, especially in words that end in A-L-L-Y, like these.
romantically, musically, logically. So I'm not pronouncing romantically, อันนี้จะ musically ไม่ออกคันรีนะ and logically. ตัว A ไม่ออกเสียง Cut the A out. Get rid of it. Romantically, musically, logically. Now there's a rule to remember with the letter B. วิทัด B ที่จะตัดอ It's อก always silent when it follows the letter M. silent ก็คือไม่ออกเสียง Climb, crumb, lamb, thumb, นิ้วโป้ง dumb, and plumber. plumber นะอ่านว่า plumber So practice them with me. I'm not pronouncing the B, I'm just pronouncing the M consonant sound. Climb, crumb, ออกเสียงตาม lamb thumb, thumb ดูปากเขาด้วยนะครับ dumb, jump plumber. plumber And the letter B is often silent when it's before the consonant T. So think of these examples. Subtle, subtle debt, depth อย่าอ่านว่า and depth นะครับ doubt. doubt So see, in all of those examples, my lips aren't closing and coming together to form the B sound. I'm just pronouncing the T. Subtle, debt, and doubt. doubt Now, the letter C can cause a few problems because it's often silent after the letter S. Like in ตามหลัง these very S common examples. They're quite tricky. Muscle, muscle ถ้าตามหลัง S จะไม่ออกเสียง ตัว C scissors, กดเขียนไว้ด้วย fascinate, scene, scenario, muscle, scenario muscle scissors, scissor fascinate, passionate scene, scene scenario. scenario จะเห็นว่าตัว C So ตามหลัง that's the S นะ silent ครับ C. So what about the letter D? เกี่ยวกับ Yep. ตัว D นะครับ It can be silent too. หลายคนอ่าน Wednesday, Wednesday handsome, handsome sandwich. sandwich So I'm not pronouncing the D in sandwich. I'm just pronouncing the consonant N sound before it. Try it with me one more time. Wednesday, Wednesday อย่าอ่านว่า Wednesday นะ handsome, handsome sandwich. sandwich And a D can be very quiet, not quite silent, but very quiet in front of a G, like in these examples. Edge, knowledge, bridge, hedge. So in these examples, the D and the G combined together produce the J ทำปาก consonant กลม sound. ๆแล้วก็เยอะนะเยอะ Edge, knowledge, knowledge college bridge, bridge hedge. hedge Okay, so the letter E can often be silent at the end of a word. I'm pretty sure you know this one already. Like these examples. Clue, clue ตัว E ไม่ออกเสียงนะครับ bake taste. taste Clue, clue bake, bake taste. taste But that E on the end, although it might จะเห็นว่าตัว B ไม่ใช่ตัวบอใบไม้นะ B ปากประกบกันแล้วพูดเสียงริมที่ปากประกบกันเสียงระเบิดนะปุ๊บนะปุ๊บปีเปะบัดนะคนไทยจะพูดว่าบัดนะเป
ปะปะนะเสียงมันจะระเบิด boy ปะ bird bird เห็นไหมเสียงปากประกบกันถึงจะได้เสียงตัว B นะเพราะฉะนั้นอย่าสับสนระหว่างภาษาไทยนะตัวภาษาอังกฤษเวลาเราจะออกเสียงตัว B จะต้องปะให้ได้นะ proper better better ปากประกบกันให้เสียงระเบิดออกมากักลมไว้ก่อนนะ bird be silent, it can affect the pronunciation of the vowel sound before it. Let's look at these examples. Hop, hope, sit, sight, hid, hide, slid, slide. So see how the E at the end, although it's not pronounced, is affecting the vowel sound before it. It makes it longer. So เสียงจะยาวกว่า I becomes hide, I. But if the E is the final letter in the word, but it's the only vowel sound, then it needs to be pronounced, like in these examples. He, she, we. E can also be silent at the end of past tense regular verbs, which all end in ed, ต่อไป right? ed การเติม ed ออกเสียงยังไง But they're not always pronounced like it is in wanted. So you can hear the ed sound there. ลงท้ายด้วย t Id, wanted. It's wanted its own syllable. But a lot of the time, that E isn't pronounced. Looked, looked อันนี้ไม่ออกเสียงตัว e นะ played, อย่าอ่านว่า looked นะ baked. baked ออกเสียงตัว Wrapped. t นะครับตัว d ออกเสียงเป็นตัว Now they t could be a little bit Wrapped. tricky. So let's do it again. Looked, asked, played, played อันนี้ออกเสียงตัว d Baked. นะ played wrapped. baked wrapped อย่าแลบเป็ดนะ Whew, okay, so Stop, a G Pet, come can here. also be Stopped. silent too. Think about the words sign, ตัว g champagne, ไม่ออกเสียง design, or foreign. All of these examples have a silent G. And the combination GH can also be silent when it comes after a vowel sound. เสียงสระนะครับ Though, though high, high light, light daughter, daughter bright bright. ตรงนี้ไม่ออกเสี Now ยง the letter H is often silent too, often when it's following a W. ตามด้วย Like in the W จะไม่ออก examples เสียง what, when, ตามหลัง why, W and whistle. And sometimes it's not pronounced at the start of a word, like honest and hour. hour And sometimes the H is not pronounced when it follows any of these three letters, C, G, or R. Now, most of the time, CH is pronounced ch. But on small occasions or rare occasions, it's not pronounced. The H is silent. So it's choir, ตัวนี้ออกเสียงตัว Choir. K นะ choir echo, echo echo. ตามหลังตัว C นะครับ With a G, ghost, ghost ตามหลังตัว G ghost. And with an R ตามหลังตัว Rhythm. R rhythm or rhyme. line Good news! The I is not usually silent. It's usually pronounced, except in the word business. Okay, K. Now, I know you know this one. A K is not pronounced when it comes before an N
like knife, no, เคมาหน้า n knee, จะไม่ออกเสียง knock, not, knowledge. The letter L can be silent too, and it's quite common when you look at this list. But consider this rule to be a bit of a cheat, ตัว L ไม่ออก because เสียง the letter L is quite difficult to pronounce in all of these words, even for a native speaker. Cold, yolk. So this makes it easier in these words where L is really difficult to pronounce. Then it's silent. Ready? Let's try it. Could, could, could should, should should, should ปากตรงๆ talk, talk walk, walk yoke, yoke half, half half calf, calf salmon, salmon not salmon, salmon. salmon So we got through quite a bit, but we're only halfway through. So if you want to keep watching and keep practicing with silent letters in English, then click the link in the description box and go to part 2 of this video. อันนี้ดู Guys, I part love 2 making these videos for you and I love hearing from you as well. So if you want to say hi, come over to my Facebook page. Hey guys, I'm Emma from English and welcome to another video lesson. This is actually a video series about silent letters in English words. So if you want to watch part 1, you can watch it here or here. I can't remember where. I never remember where. Anyway, or the link's in the description under this video, so you can find it there. In part 1 of the video, we went through silent letters that are in the first half of the alphabet, so from A to L. So we've still got half to go. But luckily for you, the letter M is usually pronounced, and so you don't have to worry about the letter M. N, on the other N hand, นี่มันจะขึ้นจมูก you นะครับ do have to worry N about. M ขึ้นจ Now, มูกเหมือนกัน before I explain, I want to show you the difference between M and N, N so that you can hear and you can see the difference in my mouth when I'm explaining, because it can get a bit confusing. So M, you'll see that all of my lips are touching all the way along, like in the word ริม mum ฝีปากมันจะ or in English or Emma. The letter N, N my mouth is ก็ open actually, and it's my tongue that's doing the work. So my tongue is lifting to the roof of my mouth, behind my teeth. N. N N ลิ้นไปแตะหน้าไร So ฟัน now you ด้าน can บน see the difference between M and N. It's important because when I'm explaining the silent letter N, it actually is silent when it's next to M. Confusing, huh? Let's look at some examples. Damn, damn like อย่า damn ลื it, มอย่าลืม damn. เลยนะ Autumn, autumn autumn. autumn Him, him him. him A hymn is a song that you sing in church. Hymn, him column, column column. column That's it. The letter P can also be silent in words like receipt, psychology,
receive and psycho ตอนนี้ไม่ออกเสียงตัว P นะครับ Now remember that P can also be silent or it changes when it's next to a H. And together, PH can often mean an F sound, like in the examples paragraph and telephone. PS Now the ออก letter เสียงเป็ R น is ตัว not F silent แทน in American English, but it can be in British English and also Australian English. If you think about words like butter, butter butter, butter the R at the end of the word is not pronounced. butter Now an S can also be silent, and I know that you've already struggled with this one. Island, island island, อย่าอ่านว่า Eastland นะครับตุรกี debris, Eastland debris, debris and aisle. Isle The bride walked down the aisle. So an S can be a little bit sneaky, that one. Now the letter T can also be a bit sneaky, and it can also be silent. Like in these examples, and there's quite a few. Listen, listen listen, listen castle, castle castle, castle ballet, ballet ไม่ ballet ไม่ใช่ ballet นะ ballet soften, soften soften, soften gourmet, gourmet gourmet, gourmet asthma, asthma asthma, asthma Christmas, Christmas Christmas, Christmas must whistle, whistle whistle, whistle cheeky little T. Now the letter U can also be silent, and I bet you didn't think of that letter when we started talking about silent letters in English, but it's quite common. Have a look at all of these examples of really common English words. Words like guitar and guilty ตัว U ไม่ออกเสียงนะฮะ tongue guitar สเตรทตัวหลัง guitar and guard, colleague, guess. It's also not usually pronounced in adverbs like beautifully, wonderfully. The letter W is silent when it's at the start of a word before the letter R, like wrong and wrist จะไม่ออกเสียงนะครับท่านนำหน้าตัว R and right right or wrote. wrote It's also not pronounced in these common words. Who, who whoever, whoever whole, whole to, to sword. sword นะหลายคนอ่านผิดนะ อ่านว่า answer sword ไม่ได้ Well, that's Answer. it for silent letters and for the silent letter series. If you've got any questions or comments, just put them into the comment section under this video so I can get back to you. Check out my website if you want to study with me and you're interested in online courses. แล้วทีนี้ใครอยากเรียนกับเขาก็คลิกสามารถที่จะคลิกลิงก์ตามที่ Or อยู่ jump เขา over to my Facebook page หรือ Facebook ที่เขาให้ไว้นะครับทีนี้งานที่จะต้อง and ทำ make sure that you ในบทนี้นะก็คือให้รวบรวมเสียงที่silent ที่ไม่ออกเสียงแล้วก็ฝึกออกเสียงคำนั้นนะครับที่เรียนมาวันนี้มีเสียงอะไรบ้างแล้วก็ขีดด้วยขีดค่าแล้วก็ออกเสียงคำนั้นนะครับมีสองงานนะครับงานหนึ่งก็คือ
มันจะรวบใส่กันงานเขียนคำแล้วก็อัดเสียงที่มีปัญหาเสียงที่ไม่ออกเสียงที่เรียนมาเกี่ยวกับ pronunciation ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่งใส่ Microsoft Word นะครับใส่ Microsoft Word แล้วก็คลิปเสียงของคำนั้นคลิปเสียงคำนั้นนะทีนี้ใครทำคลิปเสียงไม่เป็นนะทีนี้การส่งงานเราจะส่งทั้งหมดสรุปงานทั้งหมดที่จะส่งนะครับครูจะให้ลิงก์ไว้นะครับลิงก์งานไว้นะครับจะให้ลิงก์งานไว้ที่ YouTube ที่ Google Drive นะครับใน Google Drive ท่านก็อัปโหลดงานขึ้นที่ Google Drive นะผมจะสร้างchannel ไว้นะครับสร้าง channel ไว้ชื่อว่าบิดดูนะครับตรงนี้พิมพ์เข้าไปB I Bบิดจุดดูนะบิดจุดดูแล้วก็ slash assignmentบิดจุดดู assignment นะ assignment โอเคไหมครับนี่ชื่อเว็บไซต์นะแล้วก็จะลิงก์เข้าไปที่Google Drive นะครับจะเป็นการแชร์แล้วนักศึกษาก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสร้างโฟลเดอร์เป็นรหัสนักศึกษาแล้วก็เอางานทั้งหมดไปรวมไว้ในนั้นนะครับใน Google Drive นะผมจะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะครับลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างโอเคนะครับจะลิงก์ไว้ตรงข้างล่างนี้นะลิงก์ตรงนี้นะเป็นงานที่จะส่งลิงก์ต่อมานี่นะวันพรุ่งนี้เริ่มสอบตั้งแต่ตี 1นะครับเริ่มสอบตี 1ถึง5:55 นาทีใครเข้าไปตอนไหนก็ได้นะเข้าสอบได้ครั้งเดียวนะครับสอบได้ครั้งเดียวห้ามออกนะครับตรงนี้ห้ามออกข้อสอบมี120ข้อคะแนนเต็ม30นะเห็นข้อสอบแล้วอย่าออกนะถ้าออกปุ๊บมันจะได้0ทันทีถ้าไม่ทำต่อเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจอย่าเข้าไปนะถ้าแน่ใจเสียบปลั๊กอะไรอย่าให้มันมีปัญหานะครับอินเทอร์เน็ตอะไรตรวจสอบนะใช้เวลา4 ชั่วโมงในการสอบนะครับตอนนี้นี่จะนั่นใหม่นะครับจะทำเวลาให้ใหม่นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับยกมือถามได้นะครับมีไหมครับใครไม่เข้ามาอาริยากับกันนทิพย์นี่ไม่ตรงเวลาเลยไม่ได้ถึงแอดมิดเข้ามานะครับมีปัญหาอะไรยกมือแล้วเปิดไมค์แล้วถามได้เลยครับผมมีใครสงสัยอะไรอีกไหมมีเปล่าไม่มีเสียงเลยเสียงออกไหมนี่มีฮะนภาพรไว้ไงนภาพร ค
ค่ะได้ยินเสียงไหมเนี่ย ได้ยินค่ะ ได้ยินแล้วครูสั่งงานได้ยินไหม ได้ยินค่ะ ได้ยินแล้วใครไม่มีใครสงสัยนะครูจะออกนะทีนี้งานนี้ที่จะรวบรวมส่งนะครับ ทั้งหมดงานทั้งหมดเนี่ยให้รวบรวมส่งในโฟลเดอร์ของตัวเองนะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะสร้างโฟลเดอร์ครูจะลิงก์ใน Google Drive ไว้ให้โอเคนะแล้วเสร็จแล้วเอาไปลงโฟลเดอร์ของท่านเนี่ยเอาไปลงที่ลิงก์ส่งงานทั้งหมดนะครับครูจะพูดว่าส่งงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นรวบรวมที่ลงในไลน์ในอะไรเนี่ยกลัวมันพลาดนะครับส่งในอีเมลทั้งหลายเอาไปลงในลิงก์ไว้ให้ว่าส่งงานทั้งหมดที่นี่นะครับครูเขียนว่าอย่างนี้นะส่งงานทั้งหมดที่นี่แล้วอย่าลืมทำเวิร์กบุ๊กตัวนี้30 คะแนนนะเวิร์กบุ๊กตรงนี้30 คะแนนตรงนี้คือเวิร์กบุ๊กที่เราจะต้องดาวน์โหลดไปนะไปทำแล้วส่งนะครับจะส่งนอกเว็บตัวนี้หรือในเว็บก็ได้เพราะว่ามันเป็น PDF นะถ้าใครแปลงไฟล์เป็น Word ได้ก็ส่งไฟล์ Word เดี๋ยวครูจะบอกที่ไว้นี่ไหนล่ะมันอยู่ไหนเดี๋ยวนะหาก่อนงานเอาไปไหนน้องดีงานเจอแล้วนี่ไงตรงนี้นะครับดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดเสร็จแล้วท่านก็เซฟไปเป็นใน Word ตรงนี้นะครับเซฟเป็น Word ยังไงเซฟเป็น Microsoft Word นะทำบทที่1ถึงบทที่8ทำยังไงเริ่มตรงนี้เลยเริ่มเติมคำ My first name is เกี่ยวกับตัวเองนะแล้วก็เขียนชื่อท่านนามสกุล Please call me ชื่อเล่นชื่ออะไร I'm from Thailand ว่าไปอันนี้คือแบบฝึกหัดนะใครไม่เข้าใจแบบฝึกหัดไหนก็โทรถามได้นะครับนี่แบบฝึกหัดอ่านคำสั่งทั้งหมดนะเขาจะมีตัวอย่างให้นะครับปึ๊บอันนี้บทเดียวนะนี่บทเดียวนี่บทที่2แล้วนี่บทที่2ไปถึงบทที่8นะครับบทที่8เท่านั้นสมมติว่ามันก๊อปไปในเป็นเวิร์ดมันคงไม่ได้หมดนะทั้งรูปภาพทั้งอะไรแนะนำให้ปริ้นออกแล้วก็ทำเป็นเปเปอร์มาส่งภายหลังอันนี้30 คะแนนนะ30 คะแนนหรือใครมีความสามารถเขียนลงไปในนี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับเขียนพิมพ์ลงไปในนี้แล้วก็ค่อยส่งอีกเซฟอีกทีหนึ่ง PDF นะใช้ PDF ทำโอเคนะครับอาจารย์คะครับหมดเขตส่งวันไหนคะ workbook เวิร์กบุ๊กนี่น่าจะเป็นวันที่15นะครับ15 เดือนหน้านะ15 เดือนหน้าเพราะว่ามันเยอะอยู่นะครับให้เวลา15 เดือนหน้าเนาะครับเพราะเราจะมาที่วิไลเมื่อไหร่15ค่ะอาจารย์15เหรอใช่ค่ะนั่นแหละจะรอรับวันนั้นเลยเอามาส่งด้วยเนาะครูก็จะได้ให้คะแนนส่วนนี้จะเว้นช่องไว้เนาะวันนี้ก็จะตรวจงานที่เราส่งทั้งหลายกว่าจะรวบรวมได้มันอยู่ในไลน์มันรวบรวมมันเยอะถ้าส่งเป็นระบบที่ครูจะทำไว้นะช่องให้อัปโหลดขึ้นที่นั่นเลยงานของใครของมันเนาะครับแล้วอย่าลืมสร้างโฟลเดอร์เก็บงานนะชื่อว่า6อะไรนะ
631ใช่ไหม631อะไรต่อไปก็ดัดนะเป็นเลขประจำตัวท่านเองนั่นแหละนะแล้วก็เอางานไปใส่ในโฟลเดอร์นั้นงาน1งาน2งาน3งาน4ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะใครมีข้อสงสัยอีกไหมไม่มีนะครับไม่มีครูจะได้สต็อปแล้วนะสต็อปแล้วโอเคสต็อปแชร์แล้ว